Kardom, neli Hithi Roy abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non nangtum thekponlongji lake weekly special bulletin mate Hithi Roy pen kenangsot abirta do-an. Lasi langponlonang Hithi Roy pen abirta. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut vote kelong aphai kejum alam pen West Karbi Anglong BJP ST Morcha rat kongchunbang Harsing Ingti pen Kangdong arong asor aphan kilik ahut kepitang atangka kachehangthu pusi rong asor atum pen akoivan. Harsing Ingti alangli BJP asong lapen ador keme sang kejor abangphu, Fireblade Shop ahemphu, Kopili constituency pen kilik karjapdun abangpi apharman alangli Kangdong arong arat aphan tangka lapen sang ronponlo. Tangka lapen sang keron ateng vote kelongle pu alam pen Harsing Ingti Kangdong arong asor aphan ni throk angbong tangka nangchevoi nangji puta Harsing Ingti rong asor aphan tangka kehang pachingkhanpon pusi rong amekar atum pherangke aphan than pachinipon. Koson ma hem ani meeting ke ta kedun pen ne Langphe ma pha pha ne pulo. Pen abang kuan no. Mane an sabi sarhang ne lapuson amonit abang lapu te tovar tongkok thengbom na. Kejar nang pusi nang nephan ne ko. Mate neke lapuson ta pulongle. Pen laso party apoisa nangvoi nangji pulo. Pen chevoi te chevoi nang lake. Uhalo neli Langphe abang ke. Lake kedusi keme. Ate bang sirkep nerkep bang leng abang ta ok aphan aning kamjin pensi keme pulo ma alang tu ako mo pulo. Pulote haki sabusi van nangji pulote vanpo. Pute nangtum ke kethipik tu. Lapusonsi phone kora nipilo. Pen ne bahan ni ke tak inglongik tu. Nelitum aphan election ahut nangtekang bang suri phli nangtekanglo. Lapen tangka nangvoi nangji pu nelitum aphan nangkecher ke hapen. Mane itum abang ta ahok nelitum ta chechak un-edetlo. Amat suri phli ya ta tangka pon itum ta rong chirungpo, pen lapen apdik ta nangthan po itum ta chechak lo. Amat ne bang nelitum abang pudun he. Ante haki sabut nangkok-ipo. Amat haki sabut bang vantha po. Haki sabut vanlo te ple pini yun ne. Te putang hanghe te lang thai the po bisa son si nelitum aphan. Anke haki ta bang van nangnelo pukong nelitum abang ta inut banghini bang chephoi dundetlo, mane nelitum la kaphere amat. Hari hak tum kaphere, kaphere pen amat hari. Chephoi dundetlo, laso tangka abang ta nangpi pu pukong. Laso pini tangka labangso agreement kachetok ante party tangka puno chetok ma, laso tangka chetok pini la BJP tangka pen kachetok party tangka pu bang abang ta bang chetok te. La kachetok Yongyung, Yongyung si, so tangka si, itum bang, ti, Yongyung si, so tangka si, bang, amen si en ko. Mama lo ke? Oke, la Harsing Ingti, lapen Subi Hemari Bey, lapen Rajen Bey, lapen hala Ronjit Teron, nai thik. Labang phli si chekrong. Labang phli si, itum kachirung si, itum nangpi pusi, atum kachipu. Seta halaso ke BJP an vote pinangji pusi nangpilo bo. Kalang, halaso BJP aphan vote jok nang pusi alang candidate aphan candidate abang pusi tangka nangpi, alang rideng pele tangka ta nangpili, hala, ini hiri, ko, Terang Koma ta, hala, Konsing Terang si, la, itum Rongkangbura aphan tekang. Manon bang latum bang, ti bang si chekrong la. Eastern Forest Range Bokajan Division angkang Sukhanjan Ward nong 7, Rentithe arong along ingnam a-ingnar ketodam pak ajok ahoi arpong phalangno pithailo pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Jakong niphai kep ajo porphai sirkep apor malom Rintihe arong along jon phli ingnam a-ingnar keto dam pen ajok Soto Ingti lapen Biren Kro ahem ahoi arpong mate wall phalangno thailo. Kephalangno pon ahut arki karjudun long lok ajok rong isi thurdunsi kephlungji aphan bor-ilo. Seta ingnar amokha biri arlo kejut pen ajok kephlung aphan sungkrunglo. Ladak Sukhanjan Ward nong 7, Rintithe Rongmarjong arong along. Tui 9 baji apor ingnam a-ingnar vang amat. Deni, Doni ahem wall tong tekang rairai det. Lasi so tong rairai det pen aphi nelitum rong asor pen kene forest department aphanta khobor kurilo. Aphi Bokajan ingnam raikom atum aphan hangsi laso ingnar aphan kephlung bor-ilo. Kopai keme ajok monit atum ke thangthelang seta ahoi arpong abang phalangnolo. Non alanglitum pen kachiningri alam abang ke arpong kephalangno aputhak government pen akerap pajir nangji pusi ningje. Lason ahavar kai amata ingnam ingnar damver. Lasi laso penta kejokji aphan kopine esonbak abidi kedengponji alam ta than. East West Karbi Anglong BJP pen Jakhong niphai 11 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along akimi MAC adilung atum aphan karcho along kurvangthu ta pajirpon. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kehaidun MAC adilung aphan BJP pen archopon. Akimi Chairman Horen Sing Bey, CEM Tuliram Ronghang pen chenglok bang 22 MAC atum aphan aman kedo Karbi apoho pen archosi kurvangthu pajirpon. আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক ঘোষণা দিব লাগিব যে এটা পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে। অবৈধ স্থানৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত, MoS, MoU সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সিদ্ধান্ত লৈছে যে ডিফুৰ ভোটত বিজেপি প্ৰাৰ্থীক জয়যুক্ত কৰা। Ladak alam ruithume Karbi Anglong Autonomous Council kadokave 26 anghoi pen BJP atum long 24 MAC anghoi longpon. Karbi Anglong Okpran Saikam pen Jakhong niphai 11 arni Diphu Kalakendra Sai Hem along World Population Day mate Somindar Armu arani talondun. Okpran Saikam Joint Director Kareng Rongpipi chephemphi pen kapado Somindar Armu arani along District Immunization Saiphu Durgeswar Ingti si mei kepha lamthe pangdakpon. যেনেকা বাঢ়ি থাকিলে, every year এনেকা বাঢ়ি থাকিলে একদিন আমাৰ প্ৰব্লেম এৰাইজ হ'ব, প্ৰব্লেম, বেছি প্ৰব্লেম আমি ফেচ কৰিবলগীয়া হ'ব। Mei along hemtun along monit aphai ke-ong lapen katora kesung heihui alam thandam pen osomar aphai kepejum abidi Okpran Saikam ahin pen kachetong arat atum aphan than pachini. Karbi Anglong Autonomous Council a Secretary Nirola Phangchopi mei along chetongdun lapen rengdok rengni pen hemtun kapocheji abidi methang alamjir pen chepaklangpon. Thengpi avete monit rengre, monit chot kali marat mareng lapen votek voso anta reng un-e. Thengpi aklim ke-e monit aphan keraikomlo. Laso alam pathedam pen Jakhong niphai 11 arni Diphu Soil Conservation along ason ason thengpi aklim epon. World Environment Day lapen Vana Mahotsav along pachetongdunsi Soil Conservation Saikam pen chiri throksi sose alongle along chap mate akor arong karcheponji aphan chesik chedangpon. Thengpi aklim ke amei along Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Joyshree Dolagupu Tissopi, Soil Conservation Saikam Additional Director Jiten Malakar, Divisional Saiphu Sangpi Terangpi anparta chokomar atum chetongdun. লগতে আমাৰ বন মহোৎসৱ হৈ গ'ল। আমি মানে চেষ্টা কৰিছোঁ, not only আমি কাৰ্বি আংলং, হোল ৱৰ্ল্ড, গোটেই পৃথিৱীত আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যে এইটো আমাৰ মানে এনভাইৰনমেণ্টটো ক্লিন হওক, পলিউশ্যন ফ্ৰী হওক, যাৰ কাৰণে আমি বেছি গছ ৰুব লাগে, গছ কাটিব নালাগে, এইবিলাকতো আপোনালোকে জানে। আজি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা মেডিচিনেল প্লাণ্টছ কিছুমান বিলাব ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব বিচাৰিছে। বন মহোৎসৱ আমাৰ যোৱা জুন মাহত, গোটেই জুন মাহ ধৰি 7 তাৰিখলৈকে, যোৱা 7 তাৰিখলৈ পালন কৰা হৈছিল। আমি সেই উপলক্ষে এবাৰ আমি যোৱা 6 তাৰিখত, জুনৰ 6 তাৰিখত আমি ইয়াত গছপুলি বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু শেষ পৰ্যায় হিচাপে আমি আকৌ আজি ইয়াতে পুনৰ গছপুলি বিতৰণ কৰা আৰু আমি ইয়াতে প্লেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত মাটি আছে, প্ৰায় 2 বিঘা মাটি আছে। Kedamtang penang aningkan pen Nilip constituency angkang arlo Koilamati ahavar angbong Kiliput Daikrung aroi lang kethe pen Koilamati arat atum jasemet barla apor ahut kesung chechak nang rinti aputhak KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Koilamati arat atum Dikrut alangroi lang kethe pen aningkanvang ta kesung chetong nang rinti. Ningkan hini ra ebeng pen labangso Dikrung alangroi Koilamati under Nilip constituency along kedamtang ningkan hini ra ebeng pen labangso Dikrung alangroi along rat aphan kedam kevang, mate lo charli osomar atum aphan an sitame kedam kevang pen pajoi keji aphan pra sorkar atum pen ladak delong sitame bonai ponlo, alanglitum poi sitame labangso adelong ningkan hini plengdet aphi sitame non pu-an tame kepatang pon thekthedet adoksi pini lake ongdung keklem kedam pen danglok lo kecharli osomar atum lapen ke labangso atovar along kechelat lapu pen lapu parai lapu kedam kevang atum an sitame ke penang an kesiksak dolo, lasi labangso adolong non kim ponbom ke tangte non ilitum camera person Stephen Teron pen paklang ponji aphan choningri ponlo lap. Inglong ahavar malom barla apor ahut arve kejang kachimit medet ajok achiklo kangthim Koilamati ahavar malom kedo arat atum ahem arit lapen sai katiki ajo lang kanglum pen kesung chechak nang rintilo. Anparta penang an lo kacharli a-osomar pen chenglok choklem chodam atum sitame thedung akatora chetong nanglo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sinang. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Dihin amo aphi puthot birta longvangthulo. Jakhong niphai 11 arni 4th Mile Dimapur Nagaland Referral Hospital adung adolong ahiring tangrak pen kiru ajok penang an atum apran kedam aputhak Nagaland government lapen PWD, R&B asai kam atum dolong kaselam ave kirui thu kave lapen akele kachopanglim asai keklem parpik anparta District Administration atum kelang kepangkre ajoksi non lapuson alam kechetong nanglo pusi ACAUT Media Cell atum pen birta nangpangdakpon. Labangso kapher meme alam ahir ingtangrak pen dolong kiro-i atheke Nagaland government keparlo PWD, R&B asaikam atum akili kachepanglim kilitpik lapen kepangkre ajoksi non ason alam ke Nagaland along chetong nanglo. Anparta District Administration ahin pen sitame kelang chari kave ajoksi non lason alam ke kepho-i nanglo. Pinpur me arjir dingklui pen labangso dolong rat aphan isi phere memelo pu aputhak ta pachinilo. Lapen labangso aputhak abatai batai sitame pachini ponlo. Seta thangnat asai ta kedeng pon kavedet ajoksi non lapuson akesung chetong nanglo pusi ningje pon. Lasi kevangji arni non lason kaphere meme pen kesung kepho nang kavedetji aphan Nagaland government lapen anparta PWD, R&B asaikam atum cheroktok nangji apor nangle tanglo pusi ACAUT Media Cell atum pen pachini pon. Bokajan Sub Division angkang Kuligaon along kedo irrigation sluice gate henopinlo. Kedamtang penang aningkan aphrang pen Kuligaon ahavar arat aphan panongsi Kuligaon along kedo Horichanpi alangroi along isi irrigation department pen sluice gate mate headwork selampilo. Malomso aningkan aphan abangke mesenlo. Seta non malom alam keklang abangke laso sluice gate abangke thang akam ta pipedetlo. Athe ladak kelang chari abang kave ajok bun thengbeng heihui lang kevan pen pon plinplin si heno thailo. Lapen arve kirui thuk aselam kave ajok muring sanglo. Lapen anparta halapu hidi anatthu lang kepaliji ahor anta ingram thiplo. Laso ajok hadak kedo arat atum avarsai long-i-edetlo. Pining mate non malom kopai keme arve kejang alang kepho lok pen ajok non hidi sai choklem apor abang lang longlo. Seta arve jongsi ave pulote kasiksak thetan khangjangji apotlo. Lason thakthaksi Bokajan Sub Division angkang penang an headwork amokha anta keheno tangsi koiruilo. Bokajan Sub Division angkang 21 nong Borjan constituency Kuligaon irrigation sluice gate along. Pini nelitum kethek ponlong lake irrigation sluice gate, labangso irrigation sluice gate nanglitum theklonglo. Ajir keding plui pen keheno dak ajok thang amu vangvedet asonsi theklong. Pi apot ma lake ladak kelang chari lapen ladak ave kirui kaselam avedet apotsi laso irrigation sluice gate ke thang amu tame vangvedetlo. Bonta me isi akopai keme abangke lahenlo, pining aningkan abangke arve kedokok pen ajok monit atum labangso irrigation alang avedet sitame alangtum arve alang pensi non malom labangso kheti tame choklem longbomlo. Sitame labangso ahavar arat kedo arat atum ke alanglitum kaningje ke lapu henlo je labangso irrigation alang ateng selam pi pen puthot kemesen pen labangso avarsai kelongji aphansi dak arat atum nangchiningri. Hanjanglangso Langteng along, Dillai along, Mukhim arong along, border anatthu Balijan along heihui anke isinat ta keme avepinlo. Lasi non kangniji Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation EM keman abangphu lahai adim kelang tarlip dam pen puthot ave kirui kaselam pithuji aphansi ke-ongdung arat atum chiningri padopon. West Karbi Anglong District Kheroni Police Station angkang Umrangso kedam atovar along ihum abus kachingkoi pusi KAT News Channel apherangke Biren Enghi pen birta nangpale. Kheroni Chariali pen damchot isi culvert alongsi tong damchok. Kopai keme bangso abus arlo kedo bang 30 amonit aphan culvert si pajok plotlo. Masapso aphi aphan chot pu anta penang atum areng ahu kesodun dokokji. Nonke inut ta areng keso abang avelang. Katevar abang kethan ateng ke steering chinglok pong ajoksi suiphaklo. Pinpur ponme bangso abus arlosi non hetjong Karbi akhei lapen Karbi Anglong Dima Hasao Kokrajhar aphan longme kevanpi abangphu Borsing Enghi ta do. Sita arnam keme arni keme ajok alangli ta thang kepho ave. Kedamtang ningkan ingkoi aphrang pen kaselam athengpi adolong prethang aphi ta sorkar pen akimi adolong kaselam ponji aphan pini arni anta Merabheti pen Lobong Ghat kacheleng atovar along kedon adolong sai kedeng pon avelang. Labangso adolong keheno pen ajok penang an atum kachingkoi batai batai lo, lapen cycle pen keklo ajok inut animsopi setame apran kedam nang lapuson ta dolo. Thengpi adolong athengpi kethu-et pen kachelat nodak ajok rong arat atum methang ahem kove arong pensi dolong kevak tang along ingthinsi rat atum non amat cheleng bomlo. Nilip constituency angkang arlo dak Merabheti pen Lobong Ghat kachehelat pet PWD atovar along kedamtang ningkan krepho ningkan thomkep aphrang pen labangso thengpi adolong sitame sorkar pen bonai piponlo. Puvoiphit sitame pini arni an ningkan thomkep sose labangso adolong kehengno pen kedamtang penang arni sitame ladak kedam kechere nang, ajo phirlo kedam kechere nang pen ajok labangso atovar along keklo lason sitame theklonglo. Ilitum non thekponlonglo, camera person Stephen Teron pen ilitum paklangponji aphan choningri ponlo. Lasi non kedo BJP sorkar atum alamthe ateng pen ko-ansi sai klemponjima, lasi tovar cholangpronglo pusi Merabheti arat atum pen KAT News Channel apherangke angno ningje rinti. Ningkan phokep plengdet aphi ta Karbi alam aki kirim kibi Karbi Lammet Amei aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen dimklong pekpon thekthelang. KLA aphan rideng lim anta longle kepekpon ave. Bonta kamanghumeme alam abangke Karbi alam aki kapaverji aphan kabor-i lapen inglongso aphan kapaverji aphan kebor-i Vyakti Vikas Kendra India atum aphan abangke dimklong pekpon thek pusi Hills Tribal League lapen hamphang so ingkoi ra phli sosi atum pen jongpon. Havarpi Tourist Complex along kuti kuti atangka padam pen kejui kelang ahem kim rangponlo. Kamanghumeme alam abangke Karbi Angphon Keraikom Asong, United People's Liberation Army, UPLA asong atum bangso aputhak kopisi kedo kliplo. Karbi akhei lapen Karbi Anglong kesung apor ahut kacherapdun kenangsot ma, inte UPLA asong atum The Art of Living NGO aphan keraikom lapen kona mana aso aphan keraikom asong chot pusi rat atum pen mathapondetpo pusi KAT News Channel along HTL lapen hamphang asong ingkoi ra phli sosi asong pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council along pangrumpet MAC anghoi ingkoi ra throk do. Laso angbong pen ingkoi ra phli ke kilik pensi kangvai lapen bang phli abangke government pensi nomination piji. Non malom laso inghoi phli nominated MAC anghoi aphan rat chari atomon kejap asonsi theklong. Karbi Anglong Autonomous Council along nominated MAC aman kelongji aphan non hetjong Rengma, Hmar, Garo, Kuki, Thado, Nepali, Manipuri lapen Siam atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang along dam pen laso aputhak chingki chethan dam rintilo. Karbi Anglong Autonomous Council along non aphong ke Bokajan Subdivision, Tinglijan pensi nominated MAC aphan ingvai nangji pu alam Bokajan anat pen MAC angno lamthe pale pon tanglo. Komat komat akhei aphan tong nominated MAC aphan kangvai pone birta ketok ahut anke patini un-elang. Pini hithi roi birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, puthot chetong thulo nangkevangji abom kurvangthu, bangso channel, bangso apor. Dome thakme, kurvangthu.